Tini mo Khumulwngo chwng IPFT tei Tipra kwnwi bodol miliwi kaisa oro o tini moha somabesh khai tongo. Somabesh ni uddesho bono je chini dabi Tipraland, keba Bubagrasongni dabi, Tiprani dabi, Greater Tipraland ekoi no kok. Ekta mudrani ek pit o pit. Aboni bagwino chwng tini anustanik babe ei Tipraland othoba Greater Tipraland ni bagwi chwng santipurno andolon tini simi chengkha. Mo agami dino, agami salo teibo abo kwrak kotor wngnai. Er moddhe election to phainaino, tabuk bwskango ADC election. Hwnkhe o ADC election o jate chwng kaham phol khainani manani bagwi, obo dolino chwng chesta chwng tongnai. Jate khai, ADC mane to tribal land ni ekta setup council. O council o chini adhipotyo kaham khai bahai khe chana mane aboni bagwi chesta khai tongo. Abo chwng abo kaham khainai.